Maani Saqqap sissaani illorpaaloqarpoq. Saqqami upalungaarsimaniarnikkut inassuteqaat, ersarissoq tassa ulinnerpaaffiup tininnerpaaffiullu qeqqaniit qummut 4 meter inoq qatsinnerusoq inorlugu unnuisoqartassanngitsoq, qatsinnerusumik unnuisoqartassasoq. Tassaarsuaqassagaluarpallu illu ataaseq inummit ataatsimik ukioq kaajallallugu najugaqarfigineqartartoq malinnit anguneqarsinnaasoq aarleqqutigineqarpoq. Illut allat marluk najorneqartartut malinnillu anguneqaratarsinnaasut aasaanerani najorneqartartuusut. Tassa Saqqami misissorpugut upalungaarsimanermut ataatsimiititaliarsuup innersuussutaa killeqarfiliussaq. Tassa immap tininnerpaaffiata ulinnerpaaffiatalu qeqqaninngaanniit qummut 4 meteri taanna naatsorsuutigalugu killeqarfiliussaanikoq. Tassaniittut illut misissorpugut, sorliit sumullu atortuunersut. Saqqamilu qatserutaasivik malinnik anguneqaratarsinnaasut aamma ilagaat. Qatserutaasivillu aamma massakkut misissorparput allamut nuunneqarnissaa, qatserinermut atortut, taavalu aamma qatserinermut kalersaanermut atortut. Taamaattumillu upalungaarsimanissamut pilersaarut Saqqamut qeqertamullu tunngasoq sananeqartussanngorpoq. Tassa Saqqaq pingaartinnerullugu sanassavarput taanna ulorianartorsiortarsinnaasutut naalagaffigineqarnikuummat killiliussaqarluni. Kisianni aamma qeqertarmiut Saqqarmiunit aarlerinartorsiunnginnerugaluarlutik upalungaarsimanermut pilersaaruteqarnissartik pingaartippaat. Aamma arlaannik pisoqassagaluarpat ilaatigut Saqqami akunnattoorpat ilaatigut immaqa ikiuisinnaanerput eqqarsaatigalugu maanga aamma sillimmasoqarnissaa pingaartinnerullugu ingerlarusukkatta. Innuttaasulli inuunertik nalinginnaasumik ingerlatiinnassagaat innersuussutigineqarpoq. Kisianni tassa mianersornerussuugut sissap eqqaani massakkut taanna nalunaarusiaq tunngavigalugu. Taamaakkaluartorli. Taamatut pisoqalissagaluarpoq uippallinnginnissaq pingaarutilerujussuuvoq.